Kita ke informasi pertama pemirsa, kunjungan wisatawan domestik yang berlibur ke Pulau Bali melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai turun hingga 12% pada tahun ini. Penurunan jumlah wisatawan domestik terjadi karena masih mahalnya harga tiket pesawat. Kunjungan wisatawan domestik melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali selama libur Natal dan Tahun Baru tercatat menurun hingga 12%. Pengelola bandara menduga penurunan jumlah wisatawan domestik terjadi karena masih mahalnya harga tiket pesawat. Hal ini membuat wisatawan lebih memilih menggunakan jalur transportasi darat. Cukup mengejutkan bahwa 3 tahun terakhir penumpang pada saat libur Nataru itu dominan adalah domestik. Tapi pada saat sekarang penumpang internasional jauh lebih tinggi atau dominan yaitu 54%, sedangkan untuk domestik 46%. Fenomena ini terjadi karena salah satunya adalah faktor adanya pilihan moda transportasi melalui darat. Sebagai contoh, tol yang dari Jawa menuju Bali. Dibuktikan dengan juga tidak adanya permodalan extra flight dari penerbangan Surabaya dan Pasar, sehingga ada kemungkinan para penumpang atau para wisatawan menggunakan jalur darat daripada jalur udara. Meski jumlah wisatawan domestik yang datang ke Pulau Bali melalui bandara berkurang, namun jumlah wisatawan mancanegara justru lebih meningkat. Pihak bandara memperkirakan jumlah penumpang yang tiba di Bali melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai selama libur akhir tahun ini meningkat 10-12%, dengan total perkiraan mencapai 800.000 orang. Dari Badung, Bali, Alfani Sukri, TV One mengabarkan.